Kwatila Shikor Adiblog by Kobja, Shikari Edisi Blaze, Daguma Kamini, Umor Chakra, Hoynondo Debromani, Tonon Nok, Jilapila, Kurnok Kuri Nugui, Tangi Tangri Lakia, Tipramotani, Adong Shop, or Nok Tangri Tanivo, Tangi Chubaka, Manzakaka, Kwai General Chairman, Boromgram Bishu Debroma, Kwai District Working President, Tiriti Debroma, Block Vice President, Shushil Debroma, Pochim Champasere ADC Village ni Monitoring Committee ni Chairman Rajesh Debroma, Monitoring Vice Chairman Manav Debroma, Behlabari ADC Village ni Monitoring Committee ni Chairman Lilad Mohan Debroma, TWF Block Vice President Juhina Debroma, Block Secretary Nurila Debroma Akushong. Puilano hambai chini media person chono haino hai song thajong chen journal chairman saka haibano bin logi kisa jorana yang song tinero 26 asanom bari re chini secretary village ni 2 number ward dagonga kami chini sakra Horinondo bini nok nukung hamia song koikdin age chini kaisa media ti song nungmani on bagoi song tini chini tibramo thani ngai song belai kha hamia ngai song bini bono kisisa song je mansak subrani phailejaka oro song tini bono bihai building noro rimai aphono bo abato bini sorkari nok bo maya ko hapano bo morija kini chungkhanao je maya sak abato ta wati pamtai wati phana jora hangkhaba song bono kisisa tamnai tin nok bai phano tewa berari oi phano song bono kisa subaso khaika tini oro subaso khaina phatini ngakai sini journal chairman tongo tai sini political district toton tongo abon loge sini block asramari block committee ni sini vice chairman sini boronganang subol sing tai vice chairman sini boronganang susil nakade boronganang susil vice president borok botini manjaka tai TWF ni wo phaikya secretary tai vice president abo herok tai monitoring ni chairman member tai kobongo tongo sini gonjon songrok sini yo dongni wo kobongo tongo jotoni bubung sung kuliat no goro sini foundation nongnai jotoni bubung sung oro khuimalia obage sung jotono tini sung kisa micha roi sung sini tiprasa dofano sung muthana jotono kisa micha sung rang pusar khiboi sung tini obage phaika sini bukha sung tabu belai khe tonghro ta hole sung jekono borono sugya phano sung je masa kisa sobai mekai sini kharok belai khe khaksang otai top tongtogo sung sanam sung tini abahaino sung lukurno jotono sini tiprasa dofano sung tini neje kri phano rang khoksa khono ri nor bo bahage no subari nei hisa kok sanam sung asono hambai pal khe tangamen no tini bahai ma tonja saga dikse bele khano khato tongma to hatam ni hinga jeng je tiprama tho phaimani to jeng sob sobai na joto jaga no subala tongo hinga tini bo jaga kaisa jeng wan fu like sini journal chairman tongo hinga prok je wan suma haike no jeng mane kobang ma jaga ro subala tong ho bo haike no jeng jaga bo kaisa subala ya no nei tini wan fu ke phalai mani mo thai ke bojang kha mo thai hinga to sigari bari ADC village daguma para hinga go mo je mo nok thai malini mutang Horinondo Debroma nok thani মানে যে nok tangri jangna bung hinga bo ekdom tuk jaya bono মানে অনেক বড় তো নুখনা ইউটিউব রকম মোবাইল লগ বিন বাগে সেকাংবারি অনেক নরিজা হাইবানো চিনি টিপ্রামা থারক বং নগৈ বেলেকে খাও ইয়গমান বাগে টংমালি নগ আসু গৈ বন যে সাকাইন নক খুমসা তাঙি মারিসনা হিনে বুই হাই কা হামকা তাংরি মাই এফানা হাম হুয়া হাইনো টিম চারতারি ওই বেরা মানে টংগৈ বখরক বমু টং মান্দ্র টিম বরক যে সাকাই পান টংগৈ মানা নহनै জংবো হাইকাই তাংরি মান উনকম রেনা নিহনে তিনি অর ভাই সকাইকা বিন নকুম mo nok thai malik ni umor ko busuk na bim bos bini umur ngai to 65 rok bau tu 70 75 rok na khano nong ni sini mungke sini sin ngai to TWF block committee sini 26 asram barani vice president te an logi tongo sini TWF ni no secretary Nurila de sini oroni sungoni Melgabari board committee ni secretary tongo te sini oro sini ADC village sini ngoni Khwai district ni journal chairman tongo dabisu hangai te sini oro Khwai district ni no working president tongo te sini 26 asrambari block committee ni vice president tongo te joto shikla rok sini adono joto no chono to banabari thebe ka daga belakena hambai chini media person no jung tini chini 26 asrambari bisingo klaijak chini tola sikor block ni Sikaribari ADC village ni kami ni area ni je gausabani daguma kami o kami wo chung
kisu salsa koi din sikang jung saiman ka jaga chini khoroksa chakra borok chini tako okra Harinanda chini pani saman bo belani jung jalo klaijak bin nok hamjaya ge wati pampini tabuk jora phai dongka bo belani wana chinta klaijak rang puisa belai bialo klaijak ani bangai chungjot to jaga tini chini sabisa srabari ni bisingo klaijak chini tipramothani joto youths joto tipramothani adong te monitoring ni te chini ang sakbai tam khoi journal ni te an logi tongo khoi district political district ni working president chini takokra chinta tithi te chini বিভিন্ন ডিসি ভিলেজ ni monitoring ni chini chairman vice chairman chunu jaga behlabari ডিসি ভিলেজ ni chairman chini লীলা মোহন দেববর্মা te chini jaga west champasara ni chairman chini rajesh te vice chairman chini manov te jate chakra te aboni oklogo ba kumong borok rok ni yak tongo borok mahai chuba thani borok balaina buskango agoge phaijak amogai tini chungo jaga chubai mankha chini khoroksa chakra chini phani saman bono chung tini nok pal kai phungni te phai chung pal baksa o jaga nok tangaya kani tiang tini complete khai rimanka amogai balakhina khaksangka mo joto hamari thango chini bubagran thani karon bono chini joto param chini bororno te chini tibrasar bisingo kaisa no halok kaham tinani bangai te kaisa no nangai tongman jara chubanar bangai bubagran chono encourage khaika bini dagi mongni bisinte chung tini yapri sei manka te kaisa chini borok bai borok chini halok no te sedre manka chini bisingo te kaham kai ngomika amani bisintini chung khoroksa na chung chubamani bisintino chini bubagran naharmong te chini tibromotani naharmong tamo abon chung sei mano greater triple line mahika manai kaisa no maya momota kaisa no hamjangma bisinti chumai chubawi thanga keno chini naharmong chini je destination chini je naharmong o jaga chung sogai manai amungai chung jotono chubawai chung joto palbosake buskango yapri sei mathanai hambai jeno no pal khe oro phai chuba phemne chini bubagrane dagi mumbai nono je nok tang na no bono tamri na mustam hambai dam sanam sunu ang osudini to maapte rok maya ngo subida japaro ko motoi hana tabo ko tangri man bisingtei onek ani bokha hamjang je jotono no asukai hamdaka o kaisani tongthai jaga man bai nok sapta supto phanta kai abo kai joto pale mole phai go tanggoya ko ani nok tonggo agi green to nok no tabo riman bagai khu ang anondo no kai joto no hamjaka gai tibra mothon bising chini bubagarano tauk sakto ti botong ga abo bonobang hambai ani je asu tei mono hamjaka apti rok ta khaite je tabo asuk dol khai joto pale mole khai diman bising tei onek taku buku ba ani saksalai tongoro gai bonobang hambai na gai apti hamjaka ta ko sudi diang yegai wati rok sijagai kun somai yang musai rok matung ho rok khai wati rono bar phebro rok gai tabong gai asuk tongan nglaka non je lai thanai sarkar yagro ne engko member chairman nang nok ron bagi dabi rok sasanka sangpa no moana no hei kai sorok sorong kai ahini tong gai ko ulo kai kore ro apti rong tha kai tei tam khana kai sondok khon tanga nei apti rok kai tongan bising tei tabu motan bising tino teke sano joto taku buku ko ani saksalai ba ani busaputin soman phana joto sahojogita khai ano taisa abaro khai o khai riman bagai nauro kubuina bong kha sukti phana no saijo khaika mabo khai yang bubagarani bisingti bo min tin tabu obo hai manang asukti rok bono bo hamjaka khai je ri nai rok bono bo ko hamjaka ta